Zaburi 91. Zaburi 91. Adwa ni winj gik ma Nyasaye wacho. Nataka uyasikie yale Mungu anasema. Wiye malo wacho ni dak e tipo mar Nyasaye manyalo gik moko duto. Kuishi kwa kivuli cha Mungu awezaye vyote. Wewe unaishi wapi? Unaishi kwa kivuli gani? Je, unaishi kwa kivuli cha awezaye vyote? Unapoishi katika kivuli hicho, jinsi unavyozungumza ni tofauti na anayeishi kwa kivuli cha asiyeweza yote. Kuna watu wanaweza vitu, hawawezi yote, ila Mungu tunayemwabudu anaweza yote. Sikia kama anaishi kwa kivuli ya yule awezaye vyote. Unaweza zungumza. Anasema ng'at madhir Nyasaye maduong' moloyo mondo yud resruok, kata ng'at mosiko e tipo mar ng'ama nyalo gik moko duto, nyalo wacho ni Nyasaye niya, ine kar konyruokna kendo e ohingana, ine Nyasacha mageno kuome. Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo. wewe ni Mungu wangu, namtumainia. Vita ipo. Vita ipo, tutaonana. Tukiwa katika mwili huu kuna vita. Vita uwezi na nguvu zako na mdomo kaya ya kwenyu na hiyo ukatili na panga ambayo umenoa na mali ulio nayo na ufukara huo, hauwezi shinda vita. Amen. Vita itakuja. Ikikupata, utakuwa unaishi kwa kivuli gani? Hapo ndipo kuna changamoto. Ndipo imani na yumba yumba. Kwa nini? Haujui kivuli ambacho upo. Agano lasema unapoishi kwa kivuli cha awezaye vyote, unaweza kumweleza Mungu, wewe ndio mahala pangu pa usaidizi. Hapo mtoto amefukuzwa juu ya karo, mwingine ni mgonjwa, hakuna kazi, hamna tumaini. Tumaini hakuna. Chai ya maziwa imegeuka kwa kuwa chai ya rangi, inaenda mpaka ufikie pa kupika uji. Tumaini limetoweka. Ikipata umeishi kwa kivuli cha mwingine, utazungumza na nani? Kivuli ulichoishi ni kivuli ambacho pesa zako ilikuwa inakupeleka. Amen. Hata kama ni Ugenya, hata kama ni kule kwa watu wa Lejo. Amen. Pesa yako ilikuwa inakupeleka. Hiyo pesa ndiyo hakuna. Umebaki bure. Utasema nini? Amen. Utaanza kujuta. Imeandikwa kwa agano, aliyemtumainia kwa Mungu ambaye ameokoka, hakuna kujuta. Kiishi kwa kivuli. Naweza kuambia Mungu kwamba upole hauwezi sumbuka. Wacho niya, Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo. Amen. Ni kwamba anasema Mungu atakusaidia katika maisha ya mbele. Wakati unasikia neno dhiki ipo inakuja, anakuambia ukiishi kwa kivuli cha awezaye vyote. Amen. Agano lasema Mungu atakusaidia kwa dhiki iliyo fiche. Sasa burukenge ikiingia hapa kama nyoka. Amen. Mbona unaona kwa macho? Hiyo sio dhiki fiche. Ukiona simba akija, sio dhiki iliyojificha. Si utakimbia?
Mungu anasema kuna dhiki iliyojificha. Kuna vita ambayo inapigana nawe, imetoka kwingine, imekuweka unalipa deni ambayo haujui. Amen. Unalipa deni ambayo haukukopa. Ni maradhi hujui mahali inatoka. Tangu uzaliwe hujaona maradhi kama hayo. Unalipa deni ambayo haukukopa. Amen. Dhiki iliyojificha ipo. Imenakiliwa katika Waefeso. Amen. Tunaopigana nao sio binadamu. Ni wafalme wa nchi iliyobeba giza. Huwezi kuyaona kwa macho. Huwezi kuwaona kwa macho. Amen. Na huyo ndio unapigana naye. Ni dhiki iliyojificha. Agano lasema unaishi katika kivuli cha awezaye vyote. Jambo la hisi sana. Onyalo wacho ne Nyasaye niya, naweza kumweleza Mungu, ine kar konyruok na, wewe ndio mahala pangu pa usaidizi. Ine Nyasacha, wewe ni Mungu wangu. Ine mageno kuom, wewe nakutumainia. To ashua ine ya. Nyasaye no konyi adier kuom masiche duto mopon. Mungu atakusaidia kweli kwa dhiki iliyojificha. Wacha ni amen. Sema amen. Masiche mopon. Dhiki iliyojificha. Mane lweny malich mokalo. Hiyo ni vita kuu zaidi. Inyalo yudo ni ng'ato jachir. Utapata mtu ni mjasiri. Kendo nyalo nyisi niya, tena atakwambia, an kata thuol ok aluoro. Mimi hata nyoka siogopi. Adier kineno thuol monego, ukiona vita nayo nyoka nayo huwa tiwuoro. Unashangaa. To samo nyisi ni thuol odonjo ka, wakati ameambiwa nyoka imeingia, vita kapoko neno thuol, kabla kuiona to luor, anaogopa. nyako nene, lazima aione gimopondo iliyojificha. Amen. Amen. Gimopondo iliyojificha rach moloyo gimineno gi wangi. Ni mbaya kuliko ile ambacho unaona kwa macho. Nyasaye nokonyi adier. Mungu atakusaidia kweli kwa masiche duto mopondo. kwa dhiki iliyojificha. Nyasaye nokonyi adier kuom masiche duto mopondo kendo kuom tuoche manego ji. Enoumi gi buombene mi iyue tipone gi kue. Adiera ne biro bedo ni ka okumba kod gigi mag lweny. Jambo la muhimu, atakufunika enoumi gi buombene na mabawa zake. Kata masira mopondo no biro, japo dhiki imekuja, to Nyasaye God will comfort you. Mungu atakuzingira. Amen. Amen. Obiro umi, atakufunika. Amen. Amen. Mama sira no ok notimi gimoro. Hiyo dhiki haitakufanya kitu. Kendo wacho niya, anasema iniywe mos, utapumzika utulivu. Kisoma mbele tawacho ni inine kaka joricho yudo kum. Ukisoma mbele utaona ukisema utaona wanahukumiwa na wewe hakuna kitu kata nobed machiegni kodi. Japo itakuwa karibu. Nikech ang'o? Kwa nini? Ni kao Nyasaye maduong' moloyo kaka kar. Chukua Mungu mkuu zaidi kama mahali pa usaidizi. Jolweny kama ber. Uko pahali pazuri. Ine nyim Nyasaye maduong' moloyo. Upo mbele za Mungu mkuu zaidi. Nyasaye maduong' to gi moloyo. Mungu mkuu zaidi. Enana attitude. Ni amen. Chunyi kende. Moyo wako peke yake. Kitiewa monde loke. Utu wako badilisha. Raise your standard of faith. Inua hadhi yako ya imani. Raise your standard of faith. Inua hadhi yako ya imani. Mondi chope kiwango. Ufikie kiwango. Amen. Amen. Makoni nyalo siema na yo ni yobedika. Unaweza kusema njia iwe hapa. Tuyobede takani. Njia inakuwa pale. Nyingi Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Kare aparga ngweno wacho niya. Mstari wa 14 inasema. Ininyon sibuoche gi thuonde, koda ka sibuoche mager kod thuonde malich man gi kwiri. Hata kama ni magonjwa, hata iwe vita, ambayo ukoo imesanya ikatengeneza. Wakasema hata akija, wakirudi nyumbani, hata rudi akiwa hai. Amen. Jehova anasema utakanyaga. Unaye Mungu mkuu zaidi. Amen. Mungu mkuu ukiwa naye,
ukiwa na Mungu mkuu. Wakati uliokoka Migori, ukafanya kazi huko, tunarudi nyumbani. Tunarudi na watoto wetu, watoto waliozaliwa nje. Watu wa Migori wanasema, mwana ong'onga. Hata ukirudi nyumbani umezoea hapa. Amen. Amen. Taparo Nyasaye, kakumbuka Mungu maduong' moloyo, mkuu zaidi, marito ji, anayelinda watu. Amen. Amen. Omara jachire mamuomo, yule mwenye ujasiri anani dala mabet kijo dala wa piny. Mimi nilikaa na watu wa kwetu chini, juogi madala wago, warogi wa kwetu. Na nyiso ni wan mabiro gi Nyasaye moro ka maduong' makitemo titho. Tumekuja na Mungu mkuu, ukijaribu unakufa. Ati joma noteme are dead. Waliojaribu wamekufa. Nikech ang'o? Kwa nini? Na neno ka Nyasaye no, niliona huyo Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Nego jal mong'io mondo goya gi bunde piny Migori. Anaua yule aliyenunuliwa kuniua na bunduki. Ochule siling 100,000. Akalipa 100,000. Owacho ni miya siling 50,000 to dhiambo dhi go gi bunde ka dhi lunch saa 7 ode ka akapewa nusu ya pesa, akasema ataniua saa 7. To kore ka Nyasaye mong'e gik moko duto. Kisha Mungu anayejua vyote, Yehova mong'e gik mopondo, anayejua iliyojificha. Kore kochuno janek dhi go mbaka chiro, akalazimisha muuaji kupiga gumzo sokoni. Eno kuodho, anadhani anasema pole pole ni winjo na marafiki. Ingeni joka tugo kwa ni manager ma Prince atakidwa na negne gitu pogi chula siling 50,000. Wale wanacheza nami wanataka niwe ule manager na wajanalipa pesa. Toka moko embakano. Mahali anapiga gumzo. Mine mwalemo kwa mauso gwen bochung kanyo winjo. Wanawake watu nao shiriki nao wako pale. Amen. Amen. Samano wat kamano siem uda gego. Mahali alinyosha akasema, los Nyasaye obed Nyasaye. Da Mungu awe Mungu. Wek dhigi Nyasach ng'ato. Wacha kwenda na Mungu wa mtu. Los Nyasaye obed Nyasach. Tengeneza Mungu awe Mungu. Amen. Amen. Kamano siem. Aliponyosha, niko the lunch, akienda katika mamkuli ya saa 7. Samoko kona gimitoka na saa 6 wang. Anapopiga kona kwa gari lake saa 6. Ana the lunch saa 6, saa 2 adugo ani factory kaji the lunch. Anaenda lunch saa 6, saa 7 alikuwa amerudi. Kama no siemon. Aliponyosha pale. Emane polisi ogoye gi bunde sochi komoto. Ndipo polisi walimpiga na bunduki saa 9 akafa. There is God. Kunaye Mungu. Los Nyasaye. Tengeneza Mungu. Amen. Amen. Ibiro neno ka wasiki yudo kum. Utapata maadui wanapata hukumu. Lame makiki lamle jasiki maraj. Usiombee adui wako vibaya. Wadiruot miyodaga minga. Bia Mungu washa aishi. Mondo ne loch giteko ma in go kuoma. Aone ushindi na mamlaka ulio nayo juu yangu. Weklamo ne mondo tho. Waacha kumwombea afya. Bwana asifiwe. Amen. Omiyo kamor gi ji malemo dijini. Ni kaja sikugo ng'ato pin ni back to sender where? Ne sipendezwi na wale ambao wanaambia shetani arudi kwa aliyemtuma. Jachien winjo nyingi Yesu, ko winjo back to sender, o winjo nyingi Yesu. Shetani anasikia jina la Yesu, sio umtume kwa yule aliyemtuma. Maana jachien winjo. Hiyo ndio shetani anasikia. Bwana asifiwe. Amen. Nyaka jasiki no. Paka mwadui wako ule. Achiel mane Yesu dhi manyoka. Ni moja wapo ambaye Yesu alienda kutafuta. Nyasaye ok mor ka ng'ate kada achiel tho dhi e mach. Mungu hapendezwi na mtu mmoja akienda motoni. Wasikwa nyaka wa embrace, nyaka walamnegi, nyaka wahergi. Ndiposa lazima tukumbatie maadui zetu. To ok wadonj kodgi e timbegi. Hatuingii nao katika matendo yao. Bwana asifiwe. Amen. Nyasaye nokonyi adier. Mungu atakusaidia kweli. Kuom masiche duto mopo. Kwa dhiki yote iliyojificha. Amen. Amen. Tieki. Nyasaye wacho niya, anawar joma ohera. Amen. Waliokoka wapungia Yesu. Ukijua wewe ni muokole, pungia Yesu. Amen. Mungu anakupea wokovu manake unampenda. Kabla hujapata wokovu, hatua namba 1 ni kupenda Mungu. Ukiwa kwa hili jengo leo, ambia Mungu nimekuja. Sirudi kabla uniokoe. Mungu anasaidia nao wanaokoa. Nyasaye owacho niya, anawar joma ohera kendo nakony jogo mong'eya. Ka giywakna to naduokgi, kendo ka gin e chandruok to anabed kodgi. Anaresgi kendo anami gibed joma oluor. Anami gidag aming'a mondo gibed mamor gi warruok mamiyogi. Amen.
gino nego som mar Kiswahili. Hiyo inastahili Don't somo you la know Kiswahili. winj dholuo ka? Kuna wale ambao hawaelewi Kijaluo. Som gino gi Kiswahili dada. Soma na Kiswahili. Soma ni tafsiri. Kata simu don't you mum Kiswahili. Soma ni tafsiri. Aya, som mondo loki. Chak kare apar gadek. Ininyon sibuoche gi thuonde, Utakanyaga simba na nyoka, koda ka sibuoche mager kod thuonde malich man gi kwiri. na simba wakali na nyoka walio na sumu. Nyasaye owacho niya, Mungu anasema kwamba anawar joma ohera, nitaokoa wanipendao, kendo nakony jogo mong'eya. nitasaidia wanaonijua mimi Mungu. Ka giywakna, Watakaponililia to naduokgi, nitawajibu. kendo ka gin e chandruok, Wakiwa katika shida to anabed kodgi. nitakuwa nao pale. Anaresgi, Nitawarehemu, kendo anami gibed joma oluor. nitawapa wakuwe watu wanaoheshimika. Anami gidag aming'a, Nitawafanya waishi zaidi, mondo gibed mamor gi warruok mamiyogi. wawe na furaha na wokovu ambaye nimewapa. Amen. Anamigi daga minga. Nitawafanya waishi zaidi, Mondo gibed mamor wawe na furaha kod warruok kwa wokovu ma Nyasaye omiyi. ambaye Mungu amekupa. Amen. Amen. Kare warruok nyalo medo hik ng'ato. Wokovu inaweza kuongeza To siku. kore ka higni ma warruok omedo. Sasa miaka ambayo wokovu Gin higni imeongeza mag mor. ni miaka za furaha. Nikech onge ywak ang'e. Hakuna Ne kujuta, onge wich kuot. hakuna aibu. Bwana asifiwe. Amen. Gin higni mag mor. Ni miaka za furaha. Ma miyo niya. Ndiposa nasema Ng'ato ka ng'ato. kila mmoja, Mumano wacho niya. agano lasema, Ni ka gin e chandruok. wakiwa kwa shida, Kata kosewari kamano. jinsi umeokoka hivyo, Ok onyiso ni chandruok orumo wuda gengo. si kwamba shida imeisha. Chandruok kore ka biro. Shida ndio bado inakuja. Nikech jasigu dwari mondo ywayo dogi chien. Adui anakutaka kuvuta To urudi in nyuma. isekawo warruok Wewe mang'ongo. pia ushachukua To wokovu. Nyasaye wacho niya. Mungu anasema Ni ka gin e chandruok. wakiwa katika shida, To an alor nabed kodgi. nitashuka niwe nao, To ka giywak na na. wanaponililia, Jehova. ole Jehova, Nyathina ni. mtoto wangu huyo, Nyasaye maratego. Mungu hodari, In ewuon fedha kod dhahabu. wewe mwenye fedha na Nyathi dhahabu, tong'o kabedgo ka mtoto Nyasaye. sitakaa naye hapa. Taseng'eyi. Nishakujua, Mi wara i Nyasaye achiel kende. ukaniokoa Mungu Ne mmoja. ka gin e chandruok. Ona wakiwa kwa shida. Bwana asifiwe. Amen. Ka giywakna. Wanaponililia, Nawinjgi. nitawasikia. Wan gi Nyasaye mawinjo ywak. Tunaye Mungu ambaye anasikia kilio cha watu, Be ok openji anything. hakuulizi jambo lolote. Amen. Amen. Owacho mana ni nowar jomong'eyo. Nasema ataokoa wanaomtambua. Ng'eno is the big question. Kumtambua ni swali Ng'eno kubwa. is the big question. Kujua Mungu ni swali Ere kubwa. kaka inyalo fwenyo ni Nyasaye ong'eyi? Jinsi gani utagundua Mungu anakujua? Amen. Amen. Ng'eto ong'eyi ni dhano nochweyi. Anakujua, alikuumba. Kata kama ni koth Adam man gi tok teko ma ok winj wach. Hata hivyo wewe ni mbegu ya Adamu mkatili. Bwana asifiwe. Amen. Nyasaye biro ng'eyi nade? Mungu atakujua vipi? Obiro ng'eyi kod timni. Na matendo yako, Gik mitimo. yale unatenda. Amen. Amen. Gik mitimo. Yale unatenda Mamiyo nying Nyasaye duong'. ambayo inapatia jina lake Weri sifa. gidhi puro puodho maduong'. Wacha kulima shamba kuu, Mano ok mi Nyasaye hiyo ng'eyi. haipatii Mungu To kata sifa. kipure oduong' kamano. Hata ukilima shamba kuu, Kochiek. kama imekuwa na Biken mazao, achiel mar apar mar gimoa e puodho. je, unapeleka fungu la 10 Mondo Nyasaye ong'eyi. ili Mungu akujue? You must identify yourself with God through giving. Lazima ujitambulishe kwa Mungu kupitia matoleo. Amen. Amen. Mane ka Nyasaye biro ng'eyi. Ndivyo Mungu atakujua. Ywak to kata ywak ber. Japo unalia ni vyema. Nikech gima lit ni nyaka ywak. Jambo chungu kwako lazima ulie. Gima lit e chunyi uda gengo nyaka ywak. Kilichoko chungu moyoni lazima Amen. kitoe machozi. To bende ywak. Je, unalia? Opak nying Yesu. Amen. Ing'eni mumowacho ni ka Hezekia ni tuo. Agano lasema Hezekia alipokuwa Ni mgonjwa. ndalogo noyudo ka Hezekia tuo. Ilipata Hezekia ni mgonjwa. Kore ka Nyasaye wuoyo gi Isaya janabi. Mungu akanena na Isaya mnabii. Ni Isaya. Isaya, Tuo momako Hezekia cha. ugonjwa ulioshika Hezekia Ok obibet mangima. hatakuwa mzima, Obiro tho. atakufa.
to kapok otho kabla afe, to dhi wachne niya nenda umweleze haya, olam mwandu ne nyithinde aeleze wanawe mali zake, mondo mwandugi odong' ne ili mali nyithinde. zake zibakie wanawe. To mwacho ni Isaya ka nodhi Ishaya alipoenda moyudo Hezekia koninde kitanda, akapata Hezekia analala malazini. ai imagine ni tuo korot ne ni koni, Nilikuwa natazama jinsi Hezekia alivyokaa. nindo kama kong'iyo koni, Hezekia alilala kama anaangalia to ka ukuta. Isaya odhi Isaya to yudo ka alipoenda Hezekia tuo akapata ni mgonjwa, kaka ne Nyasaye owacho. jinsi Mungu alivyosema. Nyise ni Hezekia Akamwambia Hezekia, Nyasaye owacho niya, Mungu amesema tuo nini huu ugonjwa wako ok ibet mangima. hautakuwa mzima. Koro wacho ni mwandugi Anasema mali yako pogne nyithindi. gawia wanao. Hezekia ne ok openjo, Hezekia hakuwa na swali, be ok openjo Isaya ni to mano nowuoyo kodi kinindo ni hakumuuliza alinena nawe kusang'o. ukilala ama ulikuwa unaota. Hapana, Hezekia nong'eyo Nyasaye Hezekia alikuwa anatambua Mungu, kendo nong'e ni Nyasaye ong'e. alijua Mungu anamjua. Ing'e ni mano bende one thing moromo nyisi niya, Jambo la kwanza la kuthibitisha, Nyasaye ong'eyi again. Mungu anakujua. Onyalo oro wachne kokalo kuom ng'ato mondo wachni. Kama anaweza kutuma neno lake kupitia kwa mtu akueleze, Identification ni Nyasaye ong'eyi. ni thibitisho kwamba Mungu anakujua. Now gima biro sevi Sasa kitakacho kukomboa situation e ngima ma intiere go no katika maisha uliyoko, en tich manitiyo kapok oketi piny. kazi uliyofanya kabla uwe pale. Owacho ni Hezekia ka nowinjo Gano la sema Hezekia to aliposikia lokore mana korot, akabadilisha wacho ne ukutani, Nyasaye niya, akaambia Mungu, Jehova parie hebu kumbuka kaka sewuotho e nyimi. jinsi nimetembea mbele Nyasaye zako. parie Mungu kumbuka kaka setiyoni. jinsi nimekutumikia. Basi mowacho niya, Agano la sema noywak malit akalia kwa ka uchungu pi wang'e chwe. kama machozi inamtoka. In iywak ang'o? We unalia nini? In ing'e ni ywak no kel tuo biro kod idwa tho, Unalia ugonjwa imekuja unakufa, lakini evidence minyalo dhigo nyim Nyasaye to onge. ila evidence ya kwenda mbele ya Mungu Ing'e hakuna. maler ni kata achiel mar apar ok ijara adiera. Wewe sio mwenye haki kwa fungu la kumi. Ing'e maler ni in jal masingore to ok chop singruok. Wewe nyim unaahidi ila utimizi ahadi lako. Nyasaye. Ing'e maler ni in ng'ama iye lit ma ok inyal kawo giri mimi ng'ato. Wewe mchoyo huwezi patiana kitu chako. Koro ing'e ni kiwacho ni Nyasaye, Nyasaye parie. Ukiambia Mungu kumbuka, Parie kaka asebet jamriambo. kumbuka vile nimekuwa muongo, Parie kaka asemayi achiel mar apar. jinsi nimekunyang'anya fungu la kumi, Parie Nyasaye kaka namanya mera law. jinsi nilinyang'anya dadangu nguo. Mago richo te Nyasaye okonyi. Dhambi zote Mungu akusaidii. Parie kaka iwuore mwanduni. Kumbuka jinsi ulivyo mchoyo kwa mali Iwuore yako. mwanduni. Wewe mchoyo kwa mali yako. Omera kidwa golo lwete mfuko ni dwa chiwo ne Ukitaka Nyasaye. kutoa kitu kwa Mungu, Tipenjori niya, unajiuliza, ane mating'o ting' kanisa duto. mimi ndio nabeba mzigo ya kanisa Ne yote. wawe ng'at moamua oting'o osiep. Wacha aliamua Koro bebe. kaka Nyasaye ya kode malo. Utaona Mungu anainuka. Koro naye. kaka Nyasaye twa ok penj level mar education. Wetu aulize kiwango cha Ni elimu, somo itimo diploma. kwamba umesoma ukafanya diploma, Isomo ikia itimo ang'o. umesoma ukahitimu, Iya anyuola ma joka ruodhi. umetoa katika ufalme Nyasaye twa wa ok ng'e mano. Mungu. Haangalii hayo, Nyasaye ng'iyo tich ni Mungu wuo. anatazama kazi yako. Mumo wacho niya, Agano la sema ka Hezekia nosewuoyo kod Nyasaye, Hezekia Nyasaye aliponena na parie. Mungu, kumbuka, To Nyasaye ong'eyo. Mungu akatazama. Ong'iyo ni Hezekia wacho ang'o. Hezekia anasema nini? To Nyasaye ong'iyo tij Hezekia. Akatazama kazi yake, Mowacho niya, akasema ka Isaya pok owuok e dala Hezekia, pod wuotho e compound ochomo gate. kabla Isaya hajatoka katika boma la To Hezekia, Nyasachwa ma jaadiera, Mungu mwenye haki, cash gi receipt, Mungu akashi na dwoko risiti, report ne Isaya. akarejesha Ni ripoti. Isaya, Isaya, asewinjo weche Hezekia. nishasikia maneno ya Hezekia. Dwok ne wach niya, Mrejeshe neno koro kwamba otho, sasa hakufi, obiro bet mangima, atakuwa mzima, kendo biro dak higni 15 mo. ataishi miaka 15 ijayo. Nyasaye owacho. Mungu alisema. Omiyo ng'eyo Nyasaye, Kutambua Mungu, anawar jomo hera. nitaokoa wanipendao. Amen. Amen. Kendo ka giywakna, to Watakaponililia anawinjgi. nitawasikia. To ka gin e chandruok, Wakiwa kwa shida, ma chandruok koro omoko kodgi, shida ipo nao. Bwana asifiwe. Amen. An alor mana bed kodgi. Nitashuka niwe nao, Anamigi daga mingi. nitawapa waishi zaidi. Bwana asifiwe. Amen. Kendo ginibed joma ji oluor. Watakuwa watu wa kuheshimika. Konyum Shadrach, Meshach kod Abednego e mach, Walipotumbukiza Shadrach, Meshach ruoth na oluongogi Abednego, mopenjogi niya, wakaitwa omera wakaulizwa. jasigu to jango weti. Mwadui animsema uongo, Pati neno,
Unasikia? Kiwacho gimoro kuomi, Wakisema kitu kwako, titimo the right thing. unatenda kile kilicho sawa. Manyasaye uyiego. Wae Mungu amekubaliana nacho. Katidong kendi ngata Hata chia. ubaki peke yako. To the whole home. Nyumba yote. Oramo ni nyako ni oknadak dalawa. Amekana huyo hawezi ishi hapa. Bwana asifiwe. Amen. Usieko gilemo magalagala. Amekuja na maombi tofauti. Faith maen go ken marwa. Imani yake sio yetu. Kingeyo Nyasaye mimoko Tambua kuomi. Mungu ambaye umekwamilia. Amen. Amen. Uburu chungo ni kaka no chungi Daniel. Atasimama nayo jinsi alivyosimama na Daniel Danieli. ngata chieto ginyiseche 400. Danieli alikuwa mtu mmoja na miungu 400 ya To Baali. Nyasaye Daniel. Mungu wa Danieli Ema no locho. alishinda. Seche malwen no mako Shadrach Meshach kod Wakati Abednego. vita ilishika Shadrach, Meshach na Iwacho ni Abednego. ruoth. Akasema mfalme, Daga menga. wewe ishi zaidi. Mak mana. Japo kuwa Ok wanyal kulore ni Nyasaye miloso. hatutainama kwa miungu Wan uliyoumba. gi Nyasaye manochwe piny gi polo Tunaye mikulruok Mungu ne. aliyeumba wingu na nchi. And Nyasaye achiel ne mwage. Mungu mmoja ndio tunatambua. Kata ka ok onyal reso wa lweti. Hata kama hata turehemu, To wayie mondo watho ka en mwage. kubali tufe kama tunamjua. Omera sama toki tek kuom Nyasaye. Wakati wewe ni mkatili kwa Mungu. Mumo wacho ni wuoyi manoluongi mondo mak Shadrach Meshach kod Abednego. Agano lasema vijana walioitwa kushika Shadrach, Meshach na Ne gin Abednego. chuo. Walikuwa Sama ne wanaume. wito Shadrach Meshach kod Abednego mach. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego Notwegi kaka walifungwa, yie, notwegi bandili achiel. walifungwa pamoja To iwuoyo mako gi odhi kodgi ei dho na mach. vijana wakawapeleka kwa moto. Irudogi ba 1, Wanatumbukizwa. 2, Ya pili, 3 to ei mach. watatu motoni. Opak nying Yesu. Amen. Muma wacho ni seche mane gidonjo ei mach libup. Agano lasema walipoingia motoni, Teko mar mach nguvu ya moto mane ochikore iliyokuwa pale nowang'o joma ne owinyomogi e mach oko ilichoma mopo. askari walioenda kuwatumbukiza pale. To gin Ila to wao, Nyasaye mawacho niya, Mungu anayesema ka gin e chandruok wakiwa kwa shida to nalor abed kodgi. nitashuka niwe nao. Nyasaye nolor Mungu alishuka mobet gi Shadrach Meshach kod Abednego akawa ei na mach. Shadrach, Meshach na Kendo Abednego. Nyasaye no nogonyogi. Mungu akawafungua. Koro giwuotho majestically ei mach. Tembea motoni, Giwuotho wuotha. wanatembea. Ka ruoth owuok mong'iyo, Mfalme alipotoka upenjo kutazama niya, akauliza, to nonyumo jadi e mach. ulitumbukiza wangapi? Maneno ng'at mar ang'wen machalo nyiseche cha. Naona waine anafanana na Mungu. To chung' oko wacho niya, Kasimama anasema, Shadrach, Shadrach, Meshach Meshaki and Abednego, na Abednego, wuoguru oko. hebu tokeni nje. Iwuoyigo wuok e chuny mach ka wuotho. Wakatoka motoni Owacho wakitembea. ni kata nangagi ne ok mach orem. Gano lasema hata vazi lao Ng'at mar alikuchomeka. ang'wen cha ting'e nolal ei mach. Yule Koro waine onge. akatoweka haku, To jadek to wuok oko. watatu wakatoka. Ka Muma wacho niya, Gano lasema ni anami gidag aming'a nitafanya waishi kendo zaidi, ginibed jomoluor. watakuwa wa kuheshimika. Sama ne Shadrach, Meshach kod Abednego, Wakati Shadrach, Meshaki na ma Abednego Elija be nosenyum e bur sibuoche ma sibuoche ok ochamo. walipoingia pale ndani na simba hakuwa Tune nolokore. Ruoth ilibadilika. ogolo chik niya, Mfalme akatoa onge amri, Nyasaye kuna moro Mungu mwingine ma korilamo e piny ka Bwana mopogore gi abudiwa. Daniel kod Shadrach, Meshach kod tofauti na Abednego. Mungu wa Danieli, wa Shadraki, Meshaki na Abednego. With promotion. Wakapewa promotion. In a right place. Wewe upo mahali pazuri, In kama owinjore. mahali Bwana panapostahili. asifiwe. Amen. Gimonego ing'e niya, Cha kufanya be nini? Nyasaye ong'eya. Je, Mungu ananijua? Be Nyasaye ong'eya. Je, Mungu To ananijua? mondo Nyasaye ong'eyi, Ili Mungu akutambue gik mitimo ne Nyasaye. yale unatendea Mungu. Anyisi wadwa kata nyaminwa, Nakwambia ndugu ama dada, ka chunyi owuok ni dwa tiyo ne Nyasaye, kama moyo wako umejitokeza kutumikia Mungu, wek ng'iyo ng'ama chielo. wacha kuangalia mwingine. Amen. Amen. Choma Nyasaye ti. Wewe lenga Mungu, Nikech nitie gimidwaro. kunacho kile unataka. Amen. Amen. Wan mowuoyo kage ok owuok e ute ruodhi. Sisi hatujatoka kwa Wowuok e ute boma za modhier wafalme, monyon piny. tumetoka kwa boma fukara. Ajatimo neno ni ka kwara monyuola babwa notho. Mimi nashuhudia babu aliyezaa babangu To wadhi aliyekufa. ti to riembwa ni wan chieme moterowa gima wanyalo konyo kanyo onge Tunaenda mwadok kule dala. tukaambiwa tunaenda kukula, hakuna kazi tunaweza Kase kusaidia. kendo vasiane. Kishaoa mama Oka basi. wanjo matindo. Sio tulikuwa wadogo. Imagine ng'ato osekeno ne nyithindo ariyo te manyuola riembi ka kwarutho ni in chieme mokeli ka. Wewe umeoa, uko na watoto na mke, babu yako Nyasaye akifika mang'iyo unafukuzwa. joma humble. Mungu anayetazama walionyanyekea. Nyasaye mang'iyo gima piny Mungu ojuang'. anatazama kile ambacho dunia To imeacha. ok piny ojuang' ajwang'a. Sio kuachwa Kuma tu. piny ojuang'ieno. Pahali umeachwa na Mungu. Iluoro Wewe Nyasaye. unamcha Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Jehova ne biro goli piny. Atakutoa chini.
wacho na biro keti michiemo gi ruodhi. Anasema nitakufanya ule na Wan wafalme. wasechiemo gi ruodhi osiepa. Si tumekula na wafalme. Amen. Amen. Wasechiemo gi ruodhi. Tumeshakula na wafalme. Nyaka sani wasechiemo gi ruodhi. Mpaka sasa tumekula na wafalme. Bwana asifiwe. Amen. Nekech ng'eyo Nyasaye. Kwa ajili ya kujua Ebe Mungu. ni somo. Kama ni masomo, Ok dwa nyono kuno. atunge kanyaga kule. Ok dwa nyono. Atunge kanyaga. Omiyo tiyo ne Nyasaye mane mama pastor puonjo. Kutumikia Mungu ambaye mchungaji alikuwa Kidwa ni anafundisha. wuoge chandruok ma intiere no. Ukitaka kutoa kwa shida ambayo uko. Bwana asifiwe. Amen. Tine Nyasaye ming'eyo. Tumikia Mungu unayemjua. Nyasaye nokonyi adier Atakusaidia kweli kuom masiche duto kwa mopondo. dhiki iliyojificha. Ondiko ni Nyasaye nokonyi adier Ameandika atakusaidia kweli kuom masiche duto kwa mopondo. dhiki Omiyo iliyojificha. gima wuok e dhogi. Kinachotoka kwa mdomo. Amen. Amen. Gima wuok e dhogi Kinachotoka kwa mdomo is very important. ni jambo la muhimu sana. Amen. Amen. Gima wuok e dhogi Kinachotoka kwa mdomo very important. ni jambo la muhimu. Atieko Jorumi 10 matindo 9. Warumi 10 haya ndogo 9. Jorumi 10 matindo 9 wacho nao. 10:9 inasema nini Warumi? Wacho nao. Dhok. Mdomo. Gima wuok e dhogi dhok. Kinachotoka Wakawuoyo kwa kuom mdomo. lep, awuoyo mana kuom dhok. Mdomo. Wacho ni. Matindo 9 wacho nao. Bwana asifiwe. Amen. Iwacho gi dhogi. Unasema kwa mdomo. Opak nying Yesu. Amen. Koro dhogi achiel ne. Mdomo mmoja. Eme nyaka itang'ne ne weche mondiko Jo-Efeso 2 matindo 8. Lazima ujiadhari kwa maneno iliyoandikwa katika Efeso 2:8. Mdomo wako. Miwachogo ni Yesu en ruoth. Unasema Yesu ni Kendo mfalme. yie kuome. Unaamini kwake. Emomiyo iresi. Ndiposa unarehemewa. Dhogi achiel no. Mdomo mmoja. Bwana asifiwe. Amen. Ema boting'o weche mag miriambo. Nimebeba mambo ya uongo. Miporogo wach. Ambao unasema naye maneno Wacho maovu. ching'ane ng'ene en dhoge ok ling'. Mke wa fulani ya nyamazi. An gi yuora modalaku. Ninaye shemeji yangu nyumbani. En kone nite taka wuoyo, obiro wuoyo makata chwore mane ugogo mbaka to wuoyo mokal chwore koro chwore oling'. Anazungumza badala ya mume wake An amenyamaza. kende muluor nikech an tabiro sieme ni winjo koro ling'. Mimi nitamnyosha ananiogopa. Ewuda wuondo to kweri. Koro ling'. Sasa nyamaza. Usizungumze hapa tena. Bwana asifiwe. Amen. Dhok. Mdomo. Dhok nyaka iriti. Jo-Efeso ni yudo ni Jo-Efeso adi? Isesome. Mano wasomo. Jo-Efeso 2 matindo 8. Efeso 2:8. Dhogi achiel ne. Mdomo mmoja. Omara gik mawuok e dhogi nyaka ibed go motang'. Yale ambayo inatoka mdomoni lazima ujiadhari nayo. Ginyalo losi Inaweza kukutengeneza. kendo be ginyalo kethi. Tena inaweza kukuharibu. Bwana asifiwe. Amen. Mwamoro wacho rikni kuom winjo wach. Gano lasema kuwa mwepesi kwa kusikia. Terri mos kuom wuoyo. Uende pole kwa Winjo to winji. kusikia. Nomera wach mora winjo kanyadhi lemo alego kod. Kuna jambo nimesikia nikienda kuomba Mano to leo. winji. Hilo sikia. Lakini kimidwa wache dhogi. Ila kila ambacho nataka Par kusema. nyadiriyo kapok iwuoyo. Kumbuka mara 2 kabla unene. Dhok achiel mipako go Nyasaye. Nake ulimi moja, mdomo Be moja. mikwago Nyasaye gik midwaro. Unasifu Mungu na Kanyo kuomba be yale michaki unataka. changanya e weche mag miriambo. Hapo ndipo kinywa kinanena maneno ya uongo. Bwana asifiwe. Amen. Nyasaye ang' nolu kanye ka konyi. Mungu atapita wapi Ang' akikusaidia? nolu kanye Atapita wapi kokonyi. akikusaidia? Nyasaye luwo yo achiel. Mungu anafuata njia moja. Ng'at achiel moluore. Mtu mmoja anamtii, To mako chikege. kulinda sheria zake, To rito. anatumikia. Rito. Kulinda. Rito. Linda. Apachik 28. Kumbukumbu la Torati 28. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nika umako chikega duto mamiyo ukawuono. Ukilinda sheria zangu nawapatia leo To gwethgi baraka hizi nobinu.
zitawakujia. Nogwedhi kamoro amora. Utabarikiwa mahali Kata popote. in kapango. Uwe penye umepanga, Tigwedhi. utabarikiwa. Kata in dala. Hata uwe bomani, Igwedhi. utabarikiwa. Nikech Nyasachwa Mungu wetu ewuon kuonde ndio mwenye duto. mahali pote. Koro onge kama ber ma ok kama rach ma ok onyal gwedhe ng'ato. Hakuna mahali pabaya bariki mtu. Kata in e kind joma richo. Uwe pale pa watu Kata wabaya, in e kind anyuola pale maricho. ukoo wabaya. To igeno kuom Jehova Ruoth Nyasaye. Umetumainia Jehova Mungu. Nyasaye maratego biro gwedhi. Jehova udani atakubariki. Kendo biro ting'i malo. Atakuinua. Ma ji nowacho niya. Watu watasema, Mato ne Nyasaye huyu mane. alikuwa Mungu mgani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marwa ing'eni kuwa biro to kuongo luonge ni en majini ma Tanzania. Watasema majina ya Tanzania wetu. Nochake nyinge mang'eny. Walisema majina mengi. Nyasaye maratego be kadwa kelo wiye. Mungu udani akitaka kuleta Kuongo kelo kichwa, jirende gi matuo ke moko go gi tuo. analeta hao majirani wanaopita na To ochuno ugonjwa. ng'ama tuo na mawacho niya. Analazimu mgonjwa anasema, Uluong na nyage mgiwudo ng'ong'a. unitie binti wa game na mwana En be manosewacho nyage mgiwudo ng'ong'a ndo lamo jochie. mwenyewe ndani. Koro wadhi gi jachien maduong' moloyo jochien. Sasa analeta shetani kubwa zaidi ya To Nyasaye shetani. wachange Na sano. Mungu anamponya sasa hivyo. Mano Nyasaye okelo wiye. Huyu ni Mungu akaleta kichwa. Amen. Amen. Nyasaye nyalo kelo wiye. Mungu anaweza leta kichwa. Mondo nyisre ne Ili Nyasaye. ajionyeshe yeye ni Koro in gi Mungu. mitango. Kenye inafaa ujihadhari nayo. Midomo. Kik ibed ng'ama dhoge otimo apoth. Usiwe mdomo imekuwa mrenda. Kano wach. Iwezi eka neno. Apoth ing'eni jurni. Ile mrenda inatoka kwa haraka. Amen. Amen. Kik ibed ng'ama dhoge wach ok mokie. Usiwe ule mwenye mdomo isemi ieki neno. Amen. Amen. Ng'ama ni kod Nyasaye en ng'ama hore. Mwenye akona Mungu akona mwenye Oterore anatumia, mos. anajipeleka kwa upole. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kau mako chikega. Mkilinda sheria zangu, Ma urito. mkazilinda, Adimba. dhahiri, An Jehova Ruoth Nyasaye. Jehova Mungu, To nogwedhu kamoro amora ma intie. utabarikiwa mahali popote muko. Gimoro amora mitimo. Kile kitu natenda, God will bless. Mungu atabariki. Amen. Amen. Kata di mana tiyo ne ng'ato. Hatumeenda tu kutumikia Mungu. To gimimulo matin. Lakini umeshika kidogo. Moro mana jatendi. Unafurahisha kiongozi. Imula mula matin. Umeshika tu kidogo. Kata tiyo mane ng'ate ot. Hatutumikia mtu kwa nyumba. To gimoro amora mitimo. Chochote umetenda. Moro jatelo. Inafurahisha Nikech kiongozi. in ng'at mogwedhi. Wewe mbarikiwa. Kata iloko ohala. Tunafanya biashara. Ichako gi nyanya ma siling 200. Unaanza na nyanya shilingi Within 200. 1 month. Mwezi moja. Iwero ma siling 5,000. Wewe unachukua 500 Nikech sasa. ang'o? Sababu gani? In ng'at mogwedhi. Wewe mbarikiwa. Amen. Amen. To gima nyalo ketho gweth. Kwenye haribu baraka. Mdomo. Mdomo. Dogi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Dhok. Mdomo. Nyaka walengo mos. Lazima tunyamazie kwa utuli. Kendo nyaka wang'e ni Nyasaye owarowa nikech ang'o? Ili tujue Mungu ametuokoa sababu Nyasaye owarowa gani? mondo ogwedhwa. Ili atubariki. Kendo wabed gi geno kuom ngima ma nyaka chieng'. Tumaini uzima wa milele. Ni ngima no nitie. Zima ipo. Orito jomokedo nyaka giko. Anatumainia wale wamemlinda hadi milele. Amen. Amen. Ina kendi dwa kedo nyaka karang'o? Sijui utapigana hadi lini. E wach Nyasaye. Kwa hii neno la Wach Mungu. Nyasaye ok en vita mar lweny. Neno la Mungu sio vita ya vita. Mar lwedo gi lwedo. Ya kono kwa kono. Dhok gi dhok. Domo kwa domo. Jomowar be ng'ato nyalo bukore niya. Ni an ing'e ni ng'ane ne ok mora. Unajua fulani anifurahishi. Koro kana ja Kisumo korando to in jalego kogelo. Kama wewe mtu alego kogelo. Pachi ok konyie ni to ng'ama wacho ni ok mora ni. Kwa nini anasema anifurahishi? Ang'o momiyo warado? Nini tumekutania? Ka Nyasaye momiyo urado. Kama Mungu amefanya Ino kine tumekutana. jachien matimi. Uoni shetani anakupagawa. Dhano ine kanisa. Huko kanisani binadamu. Ini chwanyori seche te. Unajikweza kila wakati. To richo. Na dhambi. Ok many. Sio richo ng'eny ma kichako manyo richo ka kuom ng'ato tiyudo. Ukitaka kutafuta dhambi kwa mtu utapata. Koro gimimany. Kenye utafute. Many gik maber. Tafuta yale mema. To maricho nyon piny. Wale wabaya kanyagia. Wach gi Satan ok adhi. Vitu vya shetani sitaki kwenda nazo. Amen. Kae walemo nyaka gi joma ok joluo. Tunaomba na wale wasio waluo. Okipenjire ni ta ang'o miyo waromo gi nyako ni kata mama ni. Kwa nini tumekutana na huyu mama ama ubinti? Ni biwacho no jogi. Unasema amekusinya. Opak nying Yesu. Amen. Gima Yesu mowar. Kenye Yesu ameokoa. Wawacho ni aoko kuno. Akasema toka pale nje. Biye kul mar Voice mar Central. Kuja kwa zizi la Central. To kochopo kanyo. Akifika pale. Kore koyudo jo Center kobet kaka koduong'ni. Anapata Jacinta ameketi vile ameketi na ni mkubwa. Yani luor lok.
okanyal in iloko ma Mimi natafsiri ati umesema nini? kata kawacho Jacinta Ofuoto in Atuseme wacha wacha. Jacinta ni mjinga, mimi nitasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kora ka Jacinta wacho ne ya Jacinta anasema matiende thindo moketo ni to njajore nyimwa kanade ati mko ndogo ndogo anajiaki kwetu aje. wiye William be Nyasaye no ogole thim kucho gidende madongo no Sahau Mungu alimtoa huko nje akakelo matiende oketo cha bo kelo ka ndogo ndogo akamleta hapa. Nyasaye ni gima dwaro. Mungu anataka kitu. Nyasaye ni gima dwaro. Mungu kuna Kenya anataka. Mane gimone gimanyi. Hiyo ndio Kenya inafaa utafute. Jehova iluonga umeniita. Iwara umeniokoa. Iliwa giji mane oko gendini ga. Wewe niweka pamoja na sio mati wangu. Nini unahitaji? Amen. Amen. Kibiro fwanyo gimomiyo Nyasaye luonga. Ukigundua Kenya Mungu alikuitia. Ineno kata joma ni etelo kage. Unaona kwa kiongozi. Joge are not the best. Sio wazuri kamwe. The best ni penka. Wazuri wako huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God has a purpose. Mungu ako na sababu. Momi oketgi ka. Ndio kwa maana amewekwa hapo. Kasa oromo. Saa ikitimia. Iyama okoni oriti. Unatoka bila kuambiwa gwaheri. Leke jal muketika. Aliyekuweka hapa. Nitie gimoneno kuomi. Kuna sababu amekuweka hapo. Dine bendi Nyasaye. Kama ingekuwa Mungu. Ok jo Roma. Yesu wa huruma. Saul ok dowar. Saul angeokoka. Moloko ni Paulo. Angemweka Paulo. Leke jal chane janek. Alikuwa muuaji. To ene ok neg jo kuomi. Yakuwa na wawa hizi. Eno nego barane wacho ni ja Kristo. Anasema ni Mkristo anakuua. Koro ne en antikristo. Yes, sasa alikuwa antikristo. Ema pod Yesu chako war. Yesu akamuokoa bado. To ka Ruoth owaro ng'ama chalo Yesu kama. akiokoa kama mtu kama huyo. Ng'iye jirani ne kaka jabero. Hebu angalia jirani vile ni mwema. Ng'iye jirani no. Angalia jirani yako. Ne. Ona mwenyewe. Jalo chal kod Nyasaye. Vile anafanana na Mungu. Karang'ati mikode. Nini nakufanya naye? Ma oko morini. Kwa nini akufurahishi? Koro kik idhi many jachien. Usitafute shetani. In emi chieni jachien. Wewe ndio shetani unapagawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waoru malo. Tuinukeni juu. Wadwan walam Nyasaye. Nataka tuombe Mungu. Ang'o miwinjo? Nini umesikia? Ang'o mi odonjoni? Nini imeingia kwako? Idwa wacho ni Nyasaye ang'o? Nataka kuambia Mungu nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gima semi. Kenye nakusii. Masemi. Nakusii. Awuondo minwa. Awuondo mama. Masemi. Kenye nakusii. Ondike muma. Imeandikwa kwa agano. Ni kik pachi wuondi ni riek. Waze sikudanganya uko na hekima. Kik pachi wuondi ni riek. Waze yako sikudanganya uko na hekima. Luora Nyasaye. Wetii tu Mungu. Luora Nyasaye. Wetii tu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Luora Nyasaye. Wetii tu Mungu. Kada ka Nyasaye wacho niya. Hata Mungu akisema. Agengo chungi mosji. Agengo simama salamia watu. Luora Nyasaye. Wetii tu Mungu. Chunga wate anagengo Edward pakuru Yesu. Wewe simama tuseme mimi Edward. Nyasaye ni gimo me. Mungu akona sababu. Amen. Amen. Luora Nyasaye. Wetii tu Mungu. Tima dwaro ma Nyasaye. Tenda maitako ya Mungu. To pachi. Mawazo. Kikundi ni riek. Sikudanganya wenye hekima. Sunga. Majivuno. Kik kodi. Isiende nawe. Mane chakruok mar podho. Hiyo ndio mwanzo wa kuanguka. Kichako sungori. Ukianza kujiringa. Nekech gik ma in go. Kwa yale uko nazo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ichako sungori. Umeanza kujiringa. Nekech position moro. Kwa tu umewekewa. That is the beginning of your downfall. Hapo ndio vile umeanza kuanguka. Ibiro podho idagi. Utaanguka ukatae kubali. Amen. Amen. Ibiro podho. Utaanguka. Sasa mani chak muonyo gigi. Sasa zile utaanza kuweka vitu vyako. Sasa wewe okadwa dhi kuno. Mungu sitaki kwenda huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuno okadwa dok. Hapo sitaki kwenda. Amen. Amen. Sasa uda gengo. Sasa yote. Nyasaye no gwedhi. Mungu atakubariki. Kotingi malo. Akuinue. Te chako neno mwandu gi. Ukaanza kuona mali zako. Sasa Victor. Kila wakati. Maja chieno ir thuolo machak nyisi ni in gi gimoro. Sasa shetani atakwambia uko na kitu. Sunga donyo. Maringo yaingia. Lam Nyasaye ni ruoth. Omba Mungu we mondo ane maneni. Wacha nikuone. We mwandu ma an go ng'ato none ma mondo ne. Wacha mali yangu mtu mwingine yaone. Mfalme. Luo chuny mar dimbruok. Wacha nipatie moyo wa adembra mondo mi aluor. Ninyenyekee nikuombe. Wach moro kapok wacha nikwambia neno kambali tuombe. Mine muneno iko chakore ka. Mama kuanzia hapa. Mine ok chuo. Mama sio waume hawa wawili. Mago ute jo Israel ma jo Misri moko ni yeye. Nyumba. Mine mineno kage. Mama wenye wako hapa. Nyasaye omiyogi nyithindo ma ginyuolo. Mungu akawapatia watoto wakazaa. Nyithindo mabeyo. Watoto
wazuri. Nyathi kadongo onge gimong'eyo. Mtoto akikua hakuna Kenya anajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. To giketho nyithindo, Wanaharibu watoto, kendo giketho ne chuo gi tich. wanaharibia waume wao kazi. Kech nyalo sungori. Unaweza jiringa. Ndeke mumane ya. Imeandikwa kwa Agano. Nyasaye pimo paro dhano. Mungu analinganisha mawazo ya To binadamu nono chuny. na anaangalia moyo. Amen. Amen. Opimo paro dhano. Anaangalia mawazo ya binadamu. To nono chuny. Anachunguza moyo. Victor ini onge chandruok. Awe hauna shida Victor. In very generous. Wewe tu uko To kamilifu. dhako mikendo. Na muka uliomuoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Enoneno kaka Nyasaye ogwedhi. Anaona vile Mungu amekubariki. Kendo ketho mwandu. Anaharibu mali. Monyalo tami koro. Anaweza kukataza kutoa. Idwa timo gimoro kata ne Nyasaye. Unataka kutendea Mungu kitu. To idwa ni tim kipondo. Unataka kufanya Nikech ukijificha. koneni. Akikuona. To wang' ni ketho pesa. Unaharibu hela. Gigo biro rum ashwa ya 100%. Vitu vya taisha nimekuhakikishia. Generosity no. Wewe mwenyewe Mar chiwo no. ule ametoa. Ema miyo Nyasaye medo gigo. Ndio Mungu anafanya na vitu Ne zinaongezeka. okide kajuoga Au koloso ni kwenda kwa mwandu. mganga akakutengenezea Nede mali. kajuoga koloso ni mwandu. Ulienda kwa mganga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ne okide. Au kwenda. And therefore, Na kane sasa. okide kajuoga moloso ni mwandu. Kwenda kwa mganga akakutengenezea Ni mali. Nyasaye migene moloso ni Na mwandu. Mungu uliyemtumainia amekutengenezea mali. Nge Nyasaye gi mwandu gigo. Tumainia Mungu na To mali yako. sasa. Na saa yote. Okipenjrie gimomiyo Ibrahim odagi nyiso Sara ni odhi chiwo Isaka ka misango. Abuondo kata in sani ionge pesa minwa. Hata sasa hivi Makana hauna muru pesa. bukisani idwa di Nairobi. Ondakta Yakiponge dang'ini. utaonga huku na huku. To nyathini ma Nairobi ogoni simo sani ni mama. Ati mama. Jomoko nyobire odwa ka lemo. Kuna watu walikuja kwetu kuomba. Kawinjo ka baba wacho ni dwa miyo gi John gidhigo. Walikuwa nataka kupatia John waende nao. Ibiro dhi Nairobi koso kidhi. Utaenda ufike. Amen. Amen. Kik iyie Usikubali. wang'i ne gweth ma Nyasaye ogwedhigo. Macho yako ione baraka yenye Mungu We ng'ato amebariki nonone. nayo. Wacha mwingine Kendo aone. gima biro nyisi niya, Kenye takwambia ya kwamba ni Nyasaye ogwedhi. Mungu amekubariki. En rate ma ji biro neni kaka in gi pesa. Vile watu wataona vile uko na hela. Amen. Amen. Iongego, wan wasefwenyo wach moro gi Caroline. Hauna, tumegundua kitu na Joma Caroline. biro madwaro kony. Wenye wanakuja tu wanataka usaidizi. Owada. Kweli. Ni yudo. Kati biro Ungepata. manidwa siling 100,000. Unataka Chieng' 100,000. wakwiri ni wan waongego. Waongego ni wan gi Nyasaye muting'o 100,000. Tuko na Apendia. Mungu amebeba 100,000. Agengo. Agengo. Wan gi Nyasaye muting'o milion. Tuko na Mungu aliyebeba milioni. Ka Nyasaye mitiyo ne nobi owuok misungo England moro na 1.9 million e bank. Kama Mungu tunamtumikia. Koro ionge Nyasaye man gi pesa. Hauna Mungu Koro mwenye kinyal akona biro pesa. na holy pesa ta nyisi na onge go. Kopesha nikwambie sina. Dada atimo mos. Nimefanya pole. Next time manye an go Nilikuwa nayo. to nye ng'ato nyo biro kama nya biyo nyoro pesa Kuna makama. mtu alikuja akachukua jana. Okang'eyo kata ka nidwa siling 10,000. Sijui ulikuwa unataka 10,000. Akiani siling 2,000 nyalo Sijui konyi. 20,000 nitakusaidia. Nikech ing'e nitie jomoko Kuna watu wengine. ma jochiende mag kweche modake igi. Shetani ya kuomba imeishi kwao. Odwaro siling 20,000 kendo senyisi gima dhi timogo. Anataka 20 amekwambia kenye anataka kufanya nayo. To kionge go makori dwa miya siling 2,000 bo chako kawo dhi timo nade? 2,000 anachukua tu. That is how you know the devil inside somebody. Hivyo ndo najua shetani yako ndani ya mtu. Kibi. Kendo adwaro siling 10,000 Nataka 10,000 iri. kwako. Asepimo ne seta ming'eyo adier. Umejua shida lako ukaniambia. To basi isa ni jaduong' sana nono. Mimi niko bure. Kamina na dong' magi siling 500. Niko tu na 500. Tiwani kara 100. Unamwambia 500 ka 10,000. It is solve the 10,500 problem. utatengeneza shida lako. Nitie ji 20 midhi kwayo mondo eki siling 10,000. Kuna watu 20 unaenda kuomba ndio upate 10,000. Or don't tell somebody ni ionge go. Usiambie mtu Tieto hauna. ne nitie lakini mane nitie useti. Mwambie ulikuwa nayo lakini imetumika. Ket Nyasaye Nyasaye ma jagweth. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Un jomo osegwedhi. Nyinyi mmebarikiwa. Unu nyithind ruodhi. Nyinyi watoto wa falme. Ine family mar Yesu. Jesus luongi ne ya. Sasa nakuita brother.
ndugu. Yesu luongi ni brother. Anakuita ndugu. To ka Yesu wuon Nyasaye luongi ni Kama brother, Yesu mwana wa Mungu anakuita ndugu, what else minyalo lak? nini tena utakosa? Bwana asifiwe. Amen. Wache ne Nyasaye wach moro Ambia iluwa. Mungu jambo kitu. Nyise kiomba. Nyasaye wach moro. Ambia Mungu jambo fulani. Nikech Nyasaye en Nyasaye mawinjo. Mungu anasikia. Ojadiera ne ng'ama jadiera. Mwaminifu kwa mwaminifu. Ka ng'ato jadiera ngimane, Kama mtu ni mwaminifu kwa maisha to yake, Nyasaye bet ni jadiera. Mungu anakuwa mwaminifu kwako. Kendo ka ng'ato fulo kod dhoge, Mtu akitaja na kinywa, to iwene gi richone, chiwa dhambi zake, to iware. anaokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu wacho niya, Yesu anasema chong ka chong, kila goti, chong ka chong, kila goti nogo piny, itagotika to chini, dhok ka dhok, na kila nopol kinywa niya, itasema Yesu e ruoth. Yesu ndio mfalme. Yesu e ruoth. Yesu ndio mfalme. Kale ruoth. Yesu ndio mfalme. Onge ruoth machielo. Hakuna mfalme mwingine. Sami go chongi piny, Gotika chini. wuo kod ruoth Nena na mfalme. manyalo gik moko Ule duto. mzee yote. Amen. Amen. Owacho ni biuru duto Anasema mujon njooni kwenyu nyinyi mmelemewa, mondo mi ili uyweyo. niwape pumziko. Amen. Amen. Waua kod Nyasaye. Wenena tuna Mungu. Wacha Nyasaye wach Ambia moro. Mungu jambo fulani. Wacha wek dewo. Wesema tusijali. Nikech Nyasaye nigi ite. Mungu ako na sikio. En Nyasaye man gi ite. Yeye Mungu ako na sikio. En Nyasaye mawinjo. Yeye ako na sikio, En anasikia. Nyasaye matimo. Yeye anatenda. Obiro timoni Atakutendea. kaka yieni obed. Vile imani yako Obiro liko. timoni Atakutendea. kaka timni Vile chalo. matendo lako liko. Abiro nyingi duong' Rabi. Rabi winjori Agoni erokamano ratego. Kama nyasema jo. Iromo kendo iwinjori. Wachni mangima ma ok nyal lo. Wachni man kod teko. Wachni mar adiera. Wachni malo piny kod bura. Wachni no ruoth. Wasewuoye. Ratego koro en decision mari. Mondo ikech ng'ato ka ng'ato. En dwaro mari ruoth. Mondo ikwedh ng'ato ka ng'ato. Iwacho ni timo ne ng'ato ka ng'ato kaka chunye chalo, kaka timne chalo. Arabi, wen waricho wa ruoth, loswa wabed kare nyimi, wabed nyithindo makare. Yesu wacho niya, nobiro ir joge, to joge ne ok orwake. To ji duto mane orwake, moyie kuome, nomiyo teko mondo dogo bed nyithi Nyasaye. Jehova wakwayo teko. Wakwayo teko manyalo miyo walojo chien. Wakwayo teko manyalo miyo walo dwarwa mar ringruok mar dhano. Wakwayo teko manyalo miyo wabed nyithindi ruoth. Mondo tinende ratego itimwa iketwa kare. Iloswa wuod Nyasaye. Wabed ji manyien e nyimi. Wabed ji matimo dwaroni. Wabed ji mawinjo duondi kiwuoyo. Agoni erokamano Rabi. Amiyo nyingi duong' ruoth. Apako ng'wononi kod herani. Apako lochni musiko. Rategi chung'a kodwa. Ka piny olewo, ka piny omoko. Yesu in emiromo. In emiber wuora. Onge Nyasaye machalo kodi. Apako ng'wononi kod herani. Asemiyo nyingi duong' ratego. Asemiyo nyingi duong' Rabi.